Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Ми петам эфирӧ и радио, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрганлӧн» лист бокын. Сідз, заводитам и талун тӧдмалам коми кыв велӧдан курсъяс йылысь. Татшӧмыс Комиын эм. И воча кывъяссӧ юалӧмъяс вылас сетас гӧсьт, коми кыв велӧдысь Анна Коснырева. Анна, бур лун. Видза оланныд. Ми зэв рад, мый ті локтінныд, тема зэв интереснӧй. Ну и, гашкӧ, миянӧс видзӧдысьяслы татшӧм курсъясыс оз ковны, сы вӧсна мый найӧ коми кывсӧ зэв бура тӧдӧны и миянӧс гӧгӧрвоӧны, но налӧн эмӧсь, буракӧ, тӧдсаяс быдӧнлӧн, кодъяс кӧсйӧны велӧдны коми кыв. И лоӧ полезнӧ кывны та информациясӧ и юксьыны. Казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны и аддзыны миянӧс Контактысь, а нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ӧ, номерыс тшӧтш экран вылын. Анна, вот коми кыв курсъяс. Медводдза сэтшӧм юалӧм, ме чайта, сэтшӧм зэв актуальнӧй. Донаӧ либӧ тайӧ дон босьттӧг? Да, Алёна, тайӧ курсъясыс, дерт, нуӧдсьӧны дон босьттӧг. Курсъяссӧ котыртысьыс национальнӧй политика министерство. Курсъяссӧ найӧ котыртӧны 2005-ӧд восянь нин, да, и, дерт, вермас шыӧдчыны татчӧ быд кӧсйысь коми кыв велӧдны. 2005-ӧд восянь, тайӧ артмӧ 17. Ну, да, кытӧнкӧ 17 во нин курсъясыс нуӧдсьӧны, зэв нин уна группа, зэв нин уна йӧзыс лои лэдзӧма курсъяс пырыс, да, кодъяс тӧдмасисны коми кывкӧд, коми культуракӧд, да. Колӧ ведь шуны, мый курсъясыс абу сӧмын кыв велӧдӧмын, да, но ми и аслыспӧлӧса сетам тӧдӧмлунъяс Коми Республика йылысь, да, Коми Республика йылысь, сылӧн аслыспӧлӧслун йылысь, ну и уна тор йылысь, шуам, сьылан культура йылысь, и сідз водзӧ. Медводз, кыдзи котыртчӧны курсъясыс, вот, шуин нин, национальностяс министерство тайӧс котыртӧ, мунӧ тайӧ «Ёртасян керка» база вылын. Да, курсъяссӧ котыртӧ, шуин нин, национальнӧй политика министерство, курсъяссӧ найӧ котыртӧны кыкысь вонас, тулыснас и арнас. Информация век жӧ петӧ сайтъяс вылын, да, министерстволӧн сайтъяс вылын, ну и министерстволӧн ёртъяслӧн сайтъяс вылын. Таво курсъясыс котыртчӧны «Ёртасян керкаын», но и унджыкысьсӧ найӧ сэтӧн нуӧдсьӧны, сы вӧсна мый «Ёртасян керкалӧн» эм база, кӧні позьӧ нуӧдны и офлайн курсъяс, и онлайн курсъяс. Дерт жӧ, колӧ шуны, мый курсъясыс тайӧ, тавося курсъясыс найӧ зэв аслыспӧлӧсӧсь, сы вӧсна мый лои котыртӧма нёль группа, тувсов группа. Тайӧ медводдзаысь курсъясыс онлайн нуӧдсьӧны. Зэв уна заявка локтіс. Таӧдз артмӧ, ставыс вӧлі офлайнын? Да, вӧліны офлайнын, но менам вӧлі нин практика, мый ме нуӧді курсъяс онлайн МФЦ-ын уджалысьяслы. То есть МФЦ-яс миян эмӧсь быд районъясын, да, и найӧ окотитӧны вӧлі тӧдмасьны коми кывнас, сы вӧсна мый налӧн уджыс йитчӧма, да. Районъясын, дерт жӧ, шыӧдчысьыс, МФЦ шыӧдчысьыс коми кывъя, и найӧ та мог пуктісны, медым велӧдны ассьыныс сотрудникъясӧс. И вӧліны нин ӧти курсъяс, но сэні торъя вӧлі курсъяс, кодъяс сиӧмаӧсь МФЦ-ын уджалысьяслы. А тайӧ курсъясыс, кытчӧ пырӧдчисны 70-ысь унджык морт, пырӧдчисны быдӧн, коді кӧсйӧ тӧдмасьны коми кывкӧд и велӧдны коми кывсӧ. Но збыль вылас эфир водзвылын ми сёрнитім, и ми чайтім, мый, но, морт 20 тані велӧдчӧ курсъяс вылас, а вӧлӧмкӧ, нёль. Да, ми чайтім сідзжӧ, мый 20-ысь унджык оз ло, но збыль тайӧ таво чуймӧдана, мый сымда кӧсйысьыс, ме нин шуи, мый 70 сайӧ морт, и лои нин котыртӧма вот заявкаяс сетӧм подув вылын арся курсъяс, сы вӧсна мый ставнысӧ, дерт, сьӧкыд велӧдны. И колӧ шуны, мый аслыспӧлӧслуныс тайӧ онлайн курсъяслӧн сыын, мый ёна ыджыд группаяс он вермы, сы вӧсна ведь быдӧнлы колӧ сетны кыв, и быдӧнкӧд колӧ сёрнитны, да, и быдӧнӧс колӧ кывны, сы вӧсна мый группаясыс зэв разнӧйӧсь, и йӧзыс зэв разнӧйӧсь. Кодкӧ коми кывсӧ нин неуна тӧдыштӧ, да, кодкӧ сійӧ сфераӧ, шуам, кодъяс республикаын олӧны, сійӧс кылӧны, тӧдӧны, шуам, гашкӧ, пӧль-пӧчьяс сёрнитӧны, либӧ ичӧт дырйиыс велӧдлісны коми кывсӧ, либӧ школаын паныдасьлісны. Но эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс ведь курсъяссӧ дзик оз тӧдны, но коми кывсӧ дзик оз тӧдны, да. И, но быдӧнкӧд колӧ кужны уджавны. Быдӧнкӧд колӧ уджавны и сетны тӧдӧмлунъяс. Ну вот ме тӧда, кор кутшӧмкӧ курсъяс вылын заводитан велӧдчыны, кутшӧмкӧ кыв велӧдны, сэні медводз тэнад вӧчӧны тестъяс сяма, медым кутшӧм тшупӧдын тэнад кывйыс тӧдмавны, и та серти нин тэкӧдыд велӧдны программасӧ. Тіян тшӧтш вӧліны кутшӧмкӧ тестъяс, медым кодлӧн кутшӧм тшупӧд, пыран тестъяс ми ог нуӧдӧй, да, сы вӧсна мый ставӧн кӧтитысьсӧ миянлы колӧ примитны курсъясӧ, кывйысӧ сетны. Дерт, ми медводдза, но колӧ шуны сысянь, мый ми заводитам, дерт жӧ, на первой класс велӧдчысьяс моз, ми накӧд азбукасянь заводитам, да, букварсянь, да, кымын коми кывйын буква, и вот ичӧт челядькӧд ми заводитам уджавны. И колӧ шуны, мый первойя уроксяньыс, первойя курссяньыс ми накӧд сёрнитам. Тӧдӧны найӧ коми кывсӧ, сы вӧсна меным жӧ колӧ тӧдмавны морт йывсьыс, да, кыдзи сійӧ. Но кор нин заводитан уджавны, кор найӧ заводитӧны вӧчны уджъяс коми кывйысь, сэтӧн нин гӧгӧрвоан, тӧдӧ мортыс коми кывсӧ либӧ оз тӧд. Зэв интереснӧ артмӧ сідзи, кор мортыс тӧдӧ некымын кыв. Вот быттьӧкӧ на сійӧ коми кывнас олӧма. Сы вӧсна мый кужӧ кывсӧ шуны, гашкӧ, вежӧртассӧ неуна тӧдыштӧ, либӧ коркӧ йитчылӧма коми кывйыскӧд, но кутшӧмкӧ ногӧн, да. И коді вот миян тайӧ курсъяс вылын эм зон Москваысь, да. Вот правильнӧй интонацияӧн коми кывъяссӧ шуӧ, ударение колана инӧ пуктӧ, да, став шыпасъяссӧ правильнӧя шуӧ. Мися, вот тэнад, менам ощущение, мый тэнад коркӧ нин вӧлі коми кывйыс тэнад олӧмын. Эз, шуас, ме просто тӧда куим кыв роч кыв кындзи, да? Вот. И, наверно, тайӧ озырмӧдӧ, мый ми коми кывсӧ тшӧтш велӧдам. Чувствуйтӧ кывсӧ. Да. Сы вӧсна ме помнита, кор университетын миян вӧліны финн кывйысь курсъяс, миянӧс велӧдіс Финляндияысь велӧдысьыс. И сійӧ, да, сійӧ миян шуис, висьталӧ. Вот комиясыслӧн, найӧ тӧдӧны, кыдз лыддьыны, налӧн жӧ финн кыв, коді велӧдіс либӧ тӧдӧ, налӧн зэв кузь кывъясыс. Найӧ артмӧмаӧсь некымын кывйысь, и сійӧ миян шуис, мый коми йӧзыс тӧдӧны, кыдзи лыддьыны правильнӧ кывсӧ. Быттьӧ найӧ тӧдӧны, кутшӧм кывъясыс сійӧ артмӧма. Правильнӧ тэчны ударениесӧ ли мый. Вот тані сійӧ, буракӧ, ну, наверно, тшӧтш. Сійӧ тшӧтш, да, сійӧ принципыс, наверно, тшӧтш уджалӧ. Со татшӧм юалӧм. Иностранечьяс локтӧны велӧдны коми кыв? Но менам практика вылын иностранечьяс пока эз на вӧвны, да. Позьӧ кӧ лыддьыны, шуам, сійӧ жӧ роч йӧзсӧ, кодъяс кӧсйӧны тӧдны коми кыв, гашкӧ, найӧ аслыспӧлӧс иностранечьясӧн и лоӧны, да? Налы сійӧ кыдзи иностраннӧй, кыдзи абу чужан кыв. Но коді Коми муын олӧ, роч йӧз, любой национальностьса йӧз, найӧ, дерт, коми кывсӧ кӧсъян он, но тайӧ кылан. Кӧнкӧ туй вылын, магазинын, миян комиӧн сёрнитӧны, карын, сиктъясын, этша, но сёрнитӧны. Но мукӧдлаысь, мукӧдлаын олысь йӧзлы. Сы вӧсна мый ме тӧда, тайӧ курсъяс вылас таво тіян велӧдчӧны оз сӧмын Комиысь, да, а мукӧд регионысь. Да. Таво зэв интереснӧй территорияыс, да, географияыс курсъясыслӧн. Сы вӧсна мый курсъяс вылӧ таво пырӧдчисны эз то, да, ті шуинныд нин, мый эз сӧмын республикаысь, но таво миян эмӧсь велӧдчысьяс, студентъяс, шуам, да, Москваысь, Питерысь, эмӧсь Киров карысь, Вологдаысь, да, Рыбинскысь. Наверно, колӧ шуны, мый миян петысьяс уналаын ведь олӧны, да, Москва, Питер йывсьыд ми ог нин ёна сійӧ сёрнитӧй, да, сы вӧсна мый сэні унджык том йӧзыс миян велӧдчӧны. А Рыбинскын вот ме тӧда, и ме неважӧн на паныдаси сійӧ юӧрыскӧд, мый Рыбинскын лӧсьӧдӧмаӧсь землячество, да, видимо, кодъяскӧ вуджлӧмаӧсь сэтчӧ овны миян республикаысь и лӧсьӧдӧны, и вот сэтӧн землячествоас пырӧдчысьясыс как раз-таки таво миян курсъяс вылын велӧдчӧны. И колӧ шуны, мый, гашкӧ, позянлуныс паськаліс, да, мый ми петкӧдім курсъяссӧ, но, онлайн форматӧ, да, сы вӧсна мый и позянлуныс эм, дерт кӧ, велӧдысьяслы сьӧкыдджык, да, колӧ перестроитны программатӧ, колӧ пырны онлайнӧ, кор ведь тэ нуӧдан залын пукалӧмӧн, да, аудиторияын, позьӧ ведь используйтны любой, но, дӧска дорад гижны, кывсӧ разберитны, а тані колӧ на расстоянии, ещӧ ведь колӧ мортыслысь, велӧдчысьыслысь синсӧ аддзыны, гӧгӧрвоӧ сійӧ, кылӧ тэнӧ сійӧ, да, мый вылӧ кӧ отвлекайтчӧ, сы вӧсна мый кодкӧ пукалӧ удж вылын, велӧдчӧ, да, кодкӧ пукалӧ, шуам, гортас нин уджалӧ, а кодкӧ туйын мунігӧн. Но эмӧсь сэтшӧм, да, ситуацияяс, и колӧ йитчыны, и петкӧдлыны. И дерт, аслыспӧлӧс, зэв аслыспӧлӧс курсъясыс, но видлам, но коланлун абу. Мыйӧн ышӧданныд велӧдчысьяссӧ, студентъясныстӧ? Сы вӧсна мый, но, шуам, английскӧй кыв, да, тайӧ уна войтыр костса кыв, международнӧй, и тӧдан английскӧй кыв, тэ верман путешествуйтны, сёрнитны, быдлаын тэ он вош. Коми кыв сэтшӧм позянлунъяссӧ оз сет, мый йӧзыс шуӧны, мыйла на курсъяс вылас кӧсйӧны локны? Кодлы колӧ? Но курсъяс вылас ме нин шуи, мый миян курсъяс сӧмын на заводитчисны, да, кык урокӧн нуӧдім, на йылысь ми, студентъяс йылысь, тӧдмалам кӧнкӧ витӧд, квайтӧд урокъяс вылын, да, кодъяс найӧ ас йывсьыс заводитӧны висьтавны, да, кытысь найӧ, кӧні, кор коми кывкӧд йитчылӧмаӧсь ли, абу ли. Но унаӧн, например, шуӧны, мый ме кӧсъя аслым, да. Эмӧсь йӧз, кодъяс государственнӧй органъясын уджалӧны, но структураясын, да, и налы колӧ, медым примитны, шуам, сійӧ жӧ локтысьсӧ, да, коми кывйӧн. Кодкӧ нин шуӧ, вот мый заинтересуйтчӧма республикаӧн, сылы интереснӧ, но аслыс, да. Кодкӧ велӧдӧ кыв, и сылӧн эм интерес тайӧ кывсӧ тшӧтш тӧдмавны, да, кыдзи вот миян Москваысь зон эм, да. Причинаясыс разнӧйӧсь, да. Гашкӧ, коркӧ кодкӧ кывліс, найӧс торйӧн нин кодкӧ заинтересуйтліс. И оз позь шуны однозначно, мый колӧ налы или оз кол. Локтісны кӧ, сідзкӧ колӧ. И абу сэтшӧмыс, мый налӧн эм кутшӧмкӧ поланлун, да, унаӧн шуӧны, ми тайӧс ог гӧгӧрво, тайӧс ог гӧгӧрво. Но миян велӧдысьяслӧн могыс, медым найӧ заинтересуйтны. И ме эфир заводитчигӧн нин висьталі, мый ми ведь ог сӧмын кывсӧ петкӧдлӧй, да, но ми и найӧс, сідз шусяна, велӧдам радейтны Коми Республиканымӧс, да, Коми Республикалысь культурасӧ и традициясӧ. Презентуйтанныд. Да, позьӧ шуны, мый ми сійӧс презентуйтам, сы вӧсна мый вӧдитчам разнӧй приёмъясӧн, да, медым коми кывсӧ петкӧдлыны, да. И миян ведь эмӧсь нин позянлунъяс, лӧсьӧдӧмаӧсь самоучительяс, да, дискъяс вӧчӧма, сійӧ жӧ Миннац ас кадӧ лӧсьӧдліс электроннӧй ворсӧмъяс. И тайӧс ми налы вӧзъям, найӧ лыддьӧны, сэсся нин асьныс юалӧны, сетӧны юалӧмъяс. Эмӧсь, артмӧ, кутшӧмкӧ содтӧд, да? Да, содтӧд. Да, колӧ шуны, мый ме ведь абу сӧмын велӧдысь, да, менам профессия велӧд, университетын босьтлі диплом, коми кыв да роч кыв велӧдысь профессия. А ме ӧні уджала Коми Республикаса национальнӧй библиотекаын, да, и позянлуныс менам эм, и петкӧдлыны сійӧ жӧ небӧгъястӧ, и словарьяснад мед сетны вӧдитчыны, и сійӧ жӧ электроннӧй дискъясыс, да, ставыс библиотекаын эм, и сы вӧсна мый позянлуныс паськыдджык и ыджыдджык. А сэсся колӧ шуны, мый библиотека тшӧтш нуӧдӧ уна краеведческӧй мероприятие, сы вӧсна ми вермам найӧскӧд йитны. Да, и краеведениеыскӧд, и кывйыскӧд. Велӧдысьяс йылысь со татшӧм вопрос. Кымын велӧдысь курсъяс вылас и коді бурджык? Ну, медбурыс, чайта, пукалӧ миян студияын. Ме донъявны велӧдысьясӧс ог кут, сы вӧсна мый быд велӧдысь сійӧ аслыспӧлӧс морт, да, и быд велӧдысь велӧдӧ аслас методика серти. Велӧдысьыс век, ну, разнӧй, да, таво ме велӧда, арнас, шуам, ог куж висьтавны, коді лоас, да, найӧ нин котыртысьясыс, организаторъясыс, министерство, национальнӧй политика министерство асьныс видзӧдӧны, кодӧс босьтны. Сы вӧсна мый аудиторияын уджавны мортыс, может, лӧсялас, но, кодкӧ спокойнӧйджык, коді кывсӧ вермас разьны да и нӧшта. Например, онлайнын колӧ морт, коді и кужас заинтересуйтны, шуам, да, и сьывны, йӧктыны. Ну, в общем, велӧдысьыс должен лоны разносторонньӧй мортӧн. И шуны, кодкӧ бурджык, кодкӧ лёкджык, ме тані ог босьт. Но ме кодсянькӧ кывлі тайӧ курсъяс йывсьыс, и шуисны, мый найӧ велӧдӧны весиг сьывны коми сьыланкывъяс, и зэв гажа быд урок мунӧ. Но ми жӧ велӧдам кывсӧ, да, и збыль вылас и сьыланкывъяс ми включитлам, и кывъяссӧ сетам, и велӧдам, сы вӧсна мый миян эмӧсь, шуам, тема праздникъяс, да, велӧдам найӧс чолӧмалана кывъяс гижны, да, а, шуам, мыйлакӧ сьыланкыв ми ог вермӧй сетны, сэтшӧм торйыс сідз жӧ эм, да. Дерт, первойсӧ босьтам кокниджык сьыланкывъяс, а сэсся нин асьныс найӧ. Колӧ, Алёна, шуны, мый менам зэв интереснӧй курсантъяс вӧліны, но курсантъяс, студентъясӧн, да, кыдзи найӧс позьӧ шуны. Колян во, кор ме нуӧді очнӧй курсъяс, миян вӧліны омӧля аддзысь студентъяс. Найӧ вӧліны нёль морт. Колӧ шуны, мый найӧ локтӧмаӧсь татчӧ, нылыс тані вӧлі олӧ, сійӧ сӧвсем синнас вӧлі оз аддзы, а зонмыс ачыс Украинаысь, но важӧн нин тані олӧ. И вӧліны ёртъясыс, кодъяс олӧны налӧн Марий Элын да Казаньын. И вот найӧ локтӧмаӧсь ёртъяс дорас, и найӧ курсъяссӧ велӧдісны. И найӧ велӧдісны, и найӧ асьныс музыкантъяс. И найӧ век вӧлі асьныс корӧны сьыланкывъяс. И миян курсъяс колян во помасисны сійӧн, мый найӧ миянлы козьналісны нёль коми сьыланкыв. Асьныс сӧгласитчисны, асьныс босьтісны, сьылісны, ворсісны, ставсӧ асьныс. Миян вӧлі быдса концерт, а? Да, миян вӧлі быдса концерт, кыдзи колӧ, да, кывкӧрталім, сертификатъяс сетім курсъяс помалӧм йылысь, и миянлы вот сэтшӧм козин найӧ вӧчисны. Кӧть эськӧ шуӧны, мый найӧ вот омӧля аддзӧны, но кутшӧмкӧ эм аслыспӧлӧслунъяс налӧн, да, дзоньвидзалунас. Но найӧ велӧдчисны тшӧтш миянкӧд. Но сьылісны нималана коми сьыланкывъяс. Да, найӧ сьылісны «Тӧдса пилот», «Катша синъяс», вот медся тӧдчана «Марья моль». И весиг колӧ шуны, мый тайӧ велӧдчысьяссӧ, курсантъяссӧ, студентъяссӧ ме корлі асланым мероприятие вылӧ. Найӧ сэн петкӧдчисны. Миян жӧ библиотека нуӧдӧ презентацияяс, и вӧлі презентация «Секреты коми языка». Небӧг петаліс, да, колян во. И ми найӧс сэтчӧ корлім. Словарь, да, кодӧс позьӧ нимӧдны республика пасьтала, и кодъяс велӧдчисны, да, кодъяслы колӧ тайӧ небӧгыс. Анна, вӧчлам неыджыд коставлам, миян ӧні лоӧ реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын тіян эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактын, а нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. И сідз, сёрнитам коми кыв велӧдан курсъяс йылысь Анна Коснырева-кӧд. Анна, вот сёрнитім сы йылысь, мый тіян вӧліны велӧдчысьяс, кодъяс велӧдісны коми сьыланкывъяс и вӧчисны тіянлы быдса концерт бӧръя урок вылас. А вот позьӧ велӧдны сьыланкывъяс отсӧгӧн, либӧ отсалӧны тайӧ сьыланкывъясыс кывсӧ велӧдны? Но тайӧ вот, наверно, наглядный пример, кор сьыланкывйыс найӧс велӧдіс, сы вӧсна мый найӧ вӧлі окотитӧны, найӧ олӧны республикаын, да, петкӧдчыны коми кывъя сьыланкывъясӧн. Но налӧн вӧлі мытшӧд, мый найӧ коми кывъя сьыланкывъяссӧ, сійӧ кывбуръяссӧ найӧ оз гӧгӧрвоны, да. И налӧн вот вӧлі окоталуныс велӧдны тайӧ, но, коми кывсӧ, медым найӧ гӧгӧрвоисны. Ӧні нин найӧ шуӧны, да, збыльысь, ми ӧні гӧгӧрвоам и тӧдам, мый йылысь сьывсьӧ, мый, дерт, уна кыв найӧ менсьым юасьӧны, да, миян ёртасян нырвизьным колис на, да, и найӧ тшӧкыда ме дорӧ петавлӧны, юасьӧны. Но и ме чайта, мый сьыланкыв налы вот отсаліс коми кывсӧ велӧдны. Сы вӧсна мый ӧтитор, кор тэ кылан торйӧн кывсӧ, лыддян сійӧс, и дзик мӧдтор, кор тэ сійӧс сёрнисьыс кылан. И медым тайӧс кывъяссӧ гӧгӧрвоны торйӧн, но торйӧн нин сьыланкывйысь, зэв сьӧкыд. Сідзи кор иностраннӧй кывъяс велӧдан и кылан кутшӧмкӧ песня, сьыланкыв вуджӧдӧмсӧ ли мый. И тэ думайтчан, да, збыль вылас ме став кывсӧ тӧда, а вот кор тэ кылан, тэ сійӧс он вермы гӧгӧрвоны. Со миян татшӧм юалӧм, Денис Рокин юасьӧ. Эм-ӧ найӧ, кодъяс кутісны бура сёрнитны коми кыв вылын, а водзынсӧ эз тӧдны? Вот збыль вылас курсъяс бӧрас йӧзыс заводитӧны сёрнитны? Но ми татшӧм мог асланым водзын эг пуктылӧй, да, сы вӧсна, но, кужӧны найӧ оз сёрнитны. Кодкӧд миян курсъяс вылӧ ветлӧдліс, коді миянкӧд ёртасьӧ, да, найӧ водзӧ коми кывйыскӧд йитчӧны, асьныс велӧдӧны, да, сійӧ жӧ волӧны коми культура шӧринӧ, миян библиотекаӧ, медым коми кывйыс налӧн вӧлі олӧмас, да. Найӧ абу унаӧнӧс, коді менам память вылын, но сэтшӧмъясыс эмӧсь. Да, збыль эмӧсь. Но тіян курсъясыс ӧд ӧні, кодъяс мунӧны, кор найӧ заводитчисны, вежон кымын мунӧ, да? Да, миян кык вежон прӧйдитісӧ. Кык вежон мунӧ курсъясыс. И тайӧ налы, коді оз тӧд кывсӧ, для начинающих. Да, тайӧ заводитысьяслы, да. Кык тӧлысь найӧ кутасны велӧдны, вежоннас кыкысь тіян урокъясыс. Сэсся мый, найӧ босьтасны сертификат, и та вылын велӧдчӧмыс помасяс, либӧ лоӧ на кутшӧмкӧ водзӧ велӧдчӧм? Но программасӧ лӧсьӧдӧма сідзи, мый курсъяс тайӧ миян нуӧдчӧны медводдзаысь, да, кодъяс быттьӧкӧ нӧ коми кывсӧ оз тӧдны, кодъяс заводитӧны сӧмын-сӧмын тӧдмасьны коми кывйыскӧд. Сэсся нин лӧсьӧдӧма программа, и тайӧ колян во вӧлі жӧ велӧдчысьясыс сэтшӧмъясыс, кодъяс вуджисны сідз шусяна мӧд курс вылӧ, да, мӧд курс вылӧ и велӧдӧны коми кывсӧ водзӧ. Темаясыс паськыдджыкӧсь, но, сёрнитан ногыс паськыдджык, и, но, коймӧд курсӧдз ми эг на волӧй, да, сэтшӧм позянлунъяс, наверно, и могъяс асланым водзӧ эг пуктылӧй, сы вӧсна мый водзӧ сэсся, но, эз юасьлыны, гашкӧ, ми могсӧ эг пуктӧй, сы вӧсна. Вот первой да мӧд курс миян эм. Лӧсьӧдӧма программаяс. Но вот кодъяс ӧні велӧдчисны, ӧні велӧдчӧны на, помаласны, и найӧ водзӧ кор кутасны водзӧсӧ велӧдчыны? Но лоасны кӧ сэтшӧм корӧмъяс, мый кӧсйӧны водзӧ велӧдны, то курсъясыс кутасны котыртчыны арнас, ме нин шуи, мый кыкысь вонас нуӧдчӧ курсъясыс, 18 урок ӧти курс вылас, тулыснас мунӧ и арнас, ар вылас группаяс наберитӧмаӧсь жӧ нин, и эм кӧ тіян окоталуныд велӧдны водзӧ, да, и курсантъяслӧн ми сійӧс вӧзъям налы, и бара жӧ миннас пыр заявка ыстӧмӧн найӧ вермасны пырӧдчыны водзӧ курсӧ. А мый, вот мортыс курссӧ помалӧ, сертификатсӧ босьтӧ, вот ті налы мый вӧзъянныд, аддзыны коми кывъя ёртъясӧс, медым кылыс эз вош, сы вӧсна мый абу быдӧнлӧн, гашкӧ, позянлуныс ветлыны сійӧ жӧ коми шӧринас. Дерт, медым тэ гӧгӧрвоин коми кывсӧ и кӧть тэ сыкӧд олін сійӧ коми кывйыскӧд, сыӧн колӧ сёрнитны. И ме век аслам велӧдчысьяслы шуа: тіянлы кӧ окота сёрнитны рытнас, асывнас, войнас, менам телепон номер тіян эм, звӧнитӧй и сёрнитам. Вот любӧй тема вылӧ окота тіянлы, шуам, кутшӧмкӧ чолӧмалӧм кодлыкӧ гижны, либӧ просто коми кывйӧн сёрнитны. Вӧзъя. Локтӧй, сёрнитӧй. А ведь сэсся, Алёна, миян Сыктывкарын и республика пасьтала зэв уна нуӧдсьӧны коми кывъя мероприятиеяс, да. Эм кӧ тэнад окоталуныд и кӧсйӧмыд, тэ верман сэтчӧ пырӧдчыны, да, и тэ век аддзан ин, кӧні тэныд комиӧн тэкӧд сёрнитасны, кӧні тэныд отсаласны, да, либӧ, но, кутшӧмкӧ, но, сетасны тӧдӧмлунъяс содтыны. Но, кыдз шуласны, языковая среда. Да. Да. Сійӧ колӧ. Но, да, висьталі нин, гашкӧ, и комияс тайӧ некутшӧм проблема абу, сы вӧсна мый миян уна сёрнитӧны, и колӧ, буракӧ, кывзыны, мый сёрнитӧны. Да, да. Но спектакльяс. Сійӧ жӧ окотаыд кӧ тэнӧ, то включит «Юрган» телеканал, да, видзӧд, медым миян йӧз передача, миян эм зэв бур передача, и коді он кӧ дзик ставсӧ гӧгӧрво, эмӧсь титръяс, и сійӧ отсалас. И колӧ шуны ещӧ, Алёна, мый татшӧм курсъясыс петісны нин, паськалісны республика пасьта. Ме нин тӧда, мый эмӧсь заявкаяс районъясысь, шуам, вот Усть-Куломысь, да, Кулӧмдінысь, да, Печора карысь. Найӧ асьныс кӧсйӧны асланыс районсаяслы, да, там, уджалысьяслы, пенсионеръяслы, пенсионеръяс миян ӧні бӧръя кадас зэв активнӧйӧсь, быдлаӧ пырӧдчӧны курсъясӧ. Усть-Куломын ме тӧда, мый нуӧдлісны нин, и ӧні ме сідз гӧгӧрвоа, мый эм позянлун нуӧдны Печораын. Ми асланым программаясӧн юксям, да, и найӧ вермӧны нуӧдны татшӧм курсъяссӧ. Но а талунъя лун кежлӧ кӧ сёрнитны талунъя лун йылысь, ӧні сӧмын тайӧ курсъясас позьӧ велӧдны коми кывсӧ. Да, курсъяс. Сэсся абу некутшӧм. Но ме шуа, вот районъясын аналогыс абу, да, только национальнӧй министерство пыр нуӧдны курсъяс. Но гашкӧ, кодкӧ ачыс кутшӧмкӧ ногӧн нуӧдӧ курсъяс, код йылысь ми ог тӧдӧй, но медым республика вылӧ и республика пасьтала, но сэтшӧмсӧ ме эг на жӧ кывлы. Да, нӧшта сӧмын тайӧ курсъяс. Тавосянь нӧшта на и онлайн, да. Да, и тавосянь получайтчӧ Россия пасьтала, да. Регыд лоӧ и мир пасьтала. Но надейтчам, надейтчам. Со татшӧм юалӧм эм. Юавлӧны оз ёрччан кывъяс йылысь? Ёрччан кывъяс йылысь менам практика вылын, бара жӧ ассьым практикаас висьтала, ог тӧд, кыдзи удж ёртъяслӧн, менам практика вылын эз вӧв. Но ті тӧданныд, мый, да, Евгений Александрович Цыпановлӧн петіс словарь, ми тайӧ словарьсӧ нимӧдім асланым сайт вылын, мый эм сэтшӧм словарь, сійӧс оз ков дзебны. Сэні оз велӧдны ёрччыны. Сэні сетӧны тӧдан. Сэні ёрччан кывйыс абу. Ёрччан кывйыс сэні абу, да. Ёрччан кывйыс сэні абу. Менам практика вылын эз юасьлыны. Но сійӧ, ме, наверно, даже сэтшӧм кывъяссӧ ог и тӧд, ог и куж висьтавны. Но сійӧ, кыдз шуласны, сійӧ уже мӧд тшупӧд. Да. Кывйыслӧн тӧдӧмлунъяс. Сійӧ мортыслӧн аслас интересъяс. Да. Тайӧ высшая уровень, ступень. Чиновникъяс лозмӧдӧны мӧд кыв тӧдӧмысь? Чиновникъяслы ог тӧд, чиновникъяскӧд ме татшӧм темаяс вылӧ эг сёрнитлы, мынтӧны ли оз, но ме тӧда, мый культура учреждениеясын, велӧдан учреждениеясын, если кӧ тэ вӧдитчан коми кывйӧн, да, коми кывйӧн, эмӧсь процентъяс, и тэ сыысь верман босьтны содтӧд сьӧм. Культура да образование учреждениеясын татшӧм торйыс эм. Миян республика пасьтала. А чиновникъяслысь шуны ог куж. Тайӧ сэтшӧм стимул, да? Да, стимул, мый тэ тӧдан коми кыв, да. Вот, шуанныд, вӧліны торъя курсъяс МФЦ-лы. Да. Вот, и тані, буракӧ, разнӧй йӧз, эмӧсь и чиновникъяс, и простӧй йӧз, и... Тайӧ курсъяс вылас, да. Да, тані зэв разнӧй группаыс, ме шуа, эмӧсь пенсионеръяс, эмӧсь том йӧз, эм наукаын уджалысьяс, да, эмӧсь студентъяс, эмӧсь, бара жӧ, культура учреждение, пожарнӧй учреждениеясысь велӧдчысьяс, зэв разнӧйӧсь, эмӧсь, кодъяс гортас пукалӧны, да, быдпӧлӧс, но, профессияяс. Но вот, шуанныд, МФЦ-ас велӧдінныд, и тані велӧдан ногыс торъялӧ. Ті велӧдінныд мӧдджыка, А оз, наверное, да, ми торъя темаяс конкретно, если кӧ эм конкретнӧй корӧм, да, шуам, вот МФЦ-ын велӧдчысьяслы, ми накӧд темаяссӧ разбирайтам, шуам. Вот найӧ пукалӧны МФЦ-ын, на дорӧ локтіс коми кывъя услугаяс босьтысь морт, и сэки ми сійӧ ситуациясӧ накӧд видлалам, да, мый бы найӧ шуисны, кыдзи найӧ примитісны, кутшӧмкӧ разнӧй ситуацияяс, найӧ вӧлі меным сетӧны темаяс, да, кутшӧм тема серти вермис локны на дорӧ сійӧ заявительыс, да, услугасӧ босьтысьыс. И ми сійӧс вӧлі видлалам. Ну, торъя урок вӧлі дасьтам. Ме ведь век налы вӧлі шуа, тіянлы мый колӧ, ті сійӧс пуктӧй. Сы вӧсна мый миян лӧсьӧдӧма программа. Миян программаыс ӧти. Ставныслы велӧдны, шуам, медводдза курсын и мӧд курсын. А колӧ нин кӧ кутшӧмкӧ содтӧд тӧдӧмлунъяс, найӧ сэсся юасьӧны, да, и ми сійӧс паськыда сёрнитам курсъяс вылын, и содтӧд темаяс сетам. Гортса удж сетан? Гортса удж сета. Да, ставыс лӧсьӧдӧны? Гортса удж. Прилежнӧйӧсь. Но эмӧсь сэтшӧмъяс, да, но зэв тешкодь видзӧдны, сійӧ вот найӧ асьнысӧ, вот, найӧс босьтны кыдз челядьӧс, да? Найӧ велӧдӧны, кодъяс кывсӧ совсем оз тӧдны, кодъяс локтісны школаӧ, ме налы век шуа: ті челядь, а ме велӧдысь. И эмӧсь сэтшӧмъяс, мый локтӧны: ме талун гортса уджтӧ эг вӧч, помкаыс кутшӧм, удж вылын задержитісны. Но вот сэтшӧмыс эм, и гортса удж ми вӧчам, сы вӧсна мый найӧ кӧ гортас оз кутны сійӧ материалсӧ перерабатывайтны, ас пырыс лэдзны, но ме ӧтнам нинӧм ог вермы вӧчнысӧ. Колӧ, мед налӧн коланлуныс и кӧсйӧмыс вӧлі. А кывъяссӧ кыдзи велӧданныд? Гашкӧ, торйӧн кыдз коранныд гижны бумаг вылӧ? Эм кутшӧм, миян налы сетсьӧ материал, ми найӧс ӧні онлайнын нуӧдам да, ме налы ыстала электронкаяс вылӧ, материалсӧ найӧ аслыныс распечатывайтӧны либӧ телефонас босьтӧны, но кыдзи налы удобнӧ, да. И сійӧ материалыс налӧн кольӧ либӧ бумага вылын, либӧ телефонын, экранын. И найӧ сэтӧн, миян эмӧсь выль тема, выль кывъяс, сійӧ выль кывъяссӧ, дерт жӧ, ми найӧс корам велӧдны, сы вӧсна, но кывсӧ кӧ он велӧд, кыдз сэсся тэ кутан тӧдны. И меным вӧлі медводдзасяньыс век зэв интереснӧ, мыйла сетан, например, шуам, ичӧтик четверостишие комиӧн, и найӧ оз кужны, тӧрыт на вот видлалім, шуам, сэтшӧмторсӧ. Мыйла, мися, ті, ме вӧлі некыдз ог вермы гӧгӧрвоны, мыйла ті он сійӧс кужӧй, но, здукӧн лыддьыны, либӧ найӧ полӧны, сэсся шуӧны: вай ог ме заводит, мӧд заводитас. Но, быттьӧ полӧны, да, быттьӧ школаын, ме шуа, урок вылын. Миян дзик сідз жӧ, кыдзи урок мунӧ. Мися, вот мыйла ті он, но, вермӧй сійӧс воспроизведитнысӧ коминас. Но так ми жӧ кывъяссӧ ог тӧдӧй, да? Кывсӧ, гашкӧ, и тӧдӧны, но кор сэсся содтысьӧ нин суффиксъяс да мый да вежласьӧны, да? Сійӧ коми кывъялы гӧгӧрвоана, да, сэні уналы да -яс суффикс содтам либӧ кутшӧм, а налы сьӧкыд на первой курссяньыс. Но колӧ шуны, мый кывъяссӧ найӧ быть велӧдӧны. Быть велӧдӧны сійӧ выль кывъяссӧ, сы вӧсна мый первой уроксянь сійӧ кывъяссӧ, кодӧс ми сетам, найӧ колмӧны налы и 18-ӧд урок вылын. И колӧ шуны, мый миян курсъясным помасьӧны тестӧн, ог сідз ми просто сетӧй сертификатъяс, а всё-таки миян тӧдӧмлунъяс проверитан, ну, тестирование нуӧдам. Со татшӧм юалӧм: кыдзи чайтан, мый колӧ вӧчны, медым коми кыв курсъяс вӧліны популярнӧйӧсь? А найӧ, мне кажется, сідз популярнӧйӧсь. Водзас кӧ вӧліны ӧти группа либӧ кык, ӧні нёль нин, да, ӧти группа, шуам, вот, например, пример вылӧ босьтам, да, 16 морт, мӧдас 18, а сэтшӧмыс нёль группа. А ещӧ на и ар вылӧ ми вуджӧдім, сы вӧсна мый, но, унджыксӧ сэсся он босьтнысӧ он вермы, да. И ме кыдз помнита, кык группа ар вылас нин гижсисны, но сійӧ вот видзӧдӧй нин кымын, да, мем кажется, популярностьыс уже. Но миян эфир бӧрын нӧшта на популярнӧйджыкӧсь. Да, надейтчам. И со татшӧм, миян кадыс зэв нин этша колис, со татшӧм нӧшта юалӧм лыддя. Йӧзсӧ ыстӧны велӧдчыны или асьныс локтӧны? Но, но тайӧ ми тӧдмалім нин, да, да, тайӧ курсъясыс петкӧдлісны, мый найӧ асьныс локтӧны, да. МФЦ кӧ, вот налӧн коланлуныс эм, да, найӧс ыстісны, мый найӧ йӧзкӧд уджалӧны, да, удж вылсянь. А тані, да, тані петкӧдлӧ, мый асланыс кӧсйӧм серти найӧ локтӧны. А вӧліны кутшӧмкӧ нималана студентъяс, гашкӧ, миян артистъяс, кодкӧ, ог тӧд, политикъяс? Но ме шуи, исполнительнӧй власть бердысь велӧдчӧны, да, муниципальнӧй власть бердысь велӧдчӧны, и группаясыс сборнӧйӧсь, тадзи медым шуны кутшӧмкӧ нималана фамилияяс, но вот найӧ, да, структураясысь. Но коді кӧсйӧ, кодлӧн кӧ эмӧсь кӧ тӧдсаяс, кодъяс кӧсйӧны велӧдны коми кыв, арнас колӧ корсьны сайтъяс вылысь, буракӧ. Да, национальнӧй политика министерство сайт вылысь. Да. И лоӧ кутшӧмкӧ информация, кор заводитчас и кор лоӧ. Водзвыв кык вежон водз найӧ шыбитӧны сайтӧ информациясӧ. Корсьӧй, аддзанныд. Аттьӧ, Анна. Тіянлы аттьӧ зэв ыджыд, мый корлінныд. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті коми кыв курсъяс йылысь велӧдысь Анна Коснырева-кӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас выль лунӧ тайӧ жӧ кадӧ. Бура кольлавны шойччан лунъяс, став бурсӧ.